Aku ado cerito, Kak. Belum ngulak kau. Idak, dio ke ngulak. Nian? Au. Demi Allah. Demi Allah. Bangso aku ni ado nian ke pabrik. Pabrik? Apo dio? Woi, pabrik maksud aku. Oh, yang jelas dikit ngomong. Ini dari bohong ini ni. Woi, nian aku ni, Cek. Apo ini? Hah? Hah? Ado apo? Ini cerito. Pertamo, pabrik. Yang keduo, ado ceramah. Maksud lucu. Ai, ngadeg tanyo. Mano mama tadi? Entah, kalu lah balik ya. Ah, dia dak ngurusi mama tadi. Aku kalu cerito kamu tadi. Men jelemo di kalo, keno tekino. Tekino apo? Tekino antu. Benar, lek bukan jadi ministing daya tu, no. Au. Oke, lanjut. Oke, oke. Dengar we kudo. Jadi, antunyo ni lalu pabrik, ke pucuk jerambong, bawa tangkul lo. Oi, kaba itu tu bukan nyantu, itu tu sepi. Jadi jangan memini ni kaba ni. Au, dia, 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 dia. Ah, iya, iya, ngato ke bibi, kan ngato ke babi. Kekeron haram masih dikatoke. Ayo, pergilah rombongan itu tadi. Memancing yang depan sudah minta. Itu tu lanang, bukan betino. Oi. Oi, oi, dep, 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 keliwatan. Taek, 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 taek. Nah, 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 nah. Dari mano kamu? Eh, kele, kele. Keren aku. Kamu ado di dayek minum? Hah? Hah? Oh, ado, ado. Tunggu negak, eh. Nek, numpang kami, misal kena minta maaf, misal dide kena, terima kasih. Minum. Ilok tini ni, kamu ni nginjuk ke aku ni. Oi, ilok. Ini kan beli. Mau pengen, mau mano kamu? Oi, dide. Kito ni bekanco dah lamo, dari kecik. Mangko kamu nginjuk kami, kate akol. Kate akol. Uji kaba aus. Minum dong. Oi, torek, torek.